Бүлүү улууһун Ыстапаан Ардьакыап аатынан ТХПК сүөһү сылгы иитиитинэн дьарыктанар. Хаһаайыстыба ынах сүөһүтэ сайыҥҥы кэмҥэ Чинэкэ нэһилиэгиттэн 8 километр тэйиччи турар Сэттэминнээх сайылыгар турар. Сайылык күннээҕи түбүгэ Александра Хабычарова материалыгар. Сэттэминнээххэ харсар да 9 чаас. Бу кэмҥэ харсардааҥҥы ыамнарыттан ферма ынахтара аа-дьуо мэччирэҥнэрин диэки туһаайа турдулар. Бу курдук Степан Аржаков аатынан тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооператив 120 ынах сүөһүтэ Чинэкэ нэһилиэгиттэн 8 километр тэйиччи баар Сэттэминнээх сайылыгар турар. Быйыл ынахпыт барыта буоһаан төрүөхпүт элбэх. Оттон ньирэйдэри ити сорҕотун атыылыыллар, хорҕотун бу ньирэйдиттэр көрөллөр. Сүүрбэн сүүрбэт кэлии ньирэйдээхтэр. Манна биохонус сайынын сайылыыр Розалия Филипповна эдэрдэргэ үтүө сүбэһит холобур буолар. Ол курдук сэттэ уончатыгар чугаһаабыт кырдьаҕас киһи хаһаайыстыба биир бастыҥ ыанньыксыта. Биирдии доярка хамнаспыт дьэ элбэх үүтү ыабыт доярка хамнаһа элбэх, оттон аҕыйах ыабыт киэнэ аҕыйах. Үс туонаны ыабыт дояркаҕа билигин сайыҥҥы өттүгэр 12 тыһыынча, икки туонаны ыабыт дояркаҕа 8 тыһыынча. Тыа бүлүүлэргэ туттарабыт билигин үүппүтүн. Охладителлаахпыт ити. Онно киэһэҥҥи үүппүтүн охлаждайдыыллар. Уонна сарсыардааҥҥы үүппүтүн кытта холбуу илдьэ бараллар. Сайылыкка алта ыанньыксыт биирдии ынахтан ортотунан 85 лиитэрэ үүт ыыр. Онтон уопсай былаан 120 тоннаҕа тэҥнэһэр. Манна үлэһиттэр олорор дьиэлэрэ, ферма, титиик саҥатык тутуулар буолан, олорорго үлэлииргэ услуобуйа барыта тэриллибит. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Бүлүү улууһа.